verbs followed by either infinitives or gerunds. Bu derste infinitive veya gerund'la beraber kullanılan, sıklıkla kullanılan fiiller inceleyeceğiz. Bu fiiller hem infinitivlerle hem de gerund'larla beraber kullanılabilen fiiller olacak. Bakalım, it began to rain, yağmur yağmaya başladı. Ben burada infinitive kullandım. It began raining, burada ise gerund kullandım. İki kullanım da doğrudur, anlamlarında hiçbir fark yoktur. Yağmur yağmaya başladı. Fakat eğer ben esas fiilimde ing'yi kullanırsam, yani progressive, süreklilik ifade eden bir fiil kullanırsam, diğer tarafta infinitive kullanmayı tercih ediyorum. Nasıl? It was beginning to rain. Yağmur yağmaya başlıyordu. Burada ing'yi kullandığım için burada to, yani infinitive kullanmayı tercih ediyorum. Infinitive ve gerund haliyle anlamda bir farklılık oluşturmayan fiiller begin, başlamak, start, başlamak, continue, devam etmek, like, sevmek, hate, nefret etmek, prefer, tercih etmek, love, sevmek, can't bear, dayanamak ve can't stand, tahammül edememektir. Bu fiillerin infinitive veya gerund'da kullanımlarında anlamda bir fark oluşmaz. Fakat bazı fiillerin infinitive veya gerund'da kullanımlarında anlamda farklılık vardır. Neden bunlar? Sam always remembers to lock the door. Sam her zaman kapıyı kilitlemeyi hatırlar ve kapıyı kilitler. Sam always remembers locking the door of his old house for the last time. Sam her zaman eski evinin kapısını son defa kilitleyişini hatırlar. Burada gerund kullandığımda geçmişte olan bir olayı hatırladım. Geçmişte son defa Sam kapısını, eski evinin kapısını kilitlemişti. Bunu her zaman hatırlıyor şu an. Fakat to lock dediğimde Sam her zaman evden çıktıktan sonra kapıyı kilitleyeceğini hatırlıyor. Kilitlemesi gerektiğini hatırlıyor. I always forget to lock the door. Kapıyı kilitlemeyi her zaman unutuyorum. Yani kapıyı kilitlemiyorum. I will never forget locking the door of my burnt house for the last time. Yanan evimin kapısını son defa kilitleyişimi hiç unutmuyorum. Burada gerund kullanan forget fiiliyle beraber ve yine remember'a benzer olarak eskiden yaptığım bir şeyi hatırlıyorum, unutmuyorum. Locking the door of my burnt house for the last time. Yanmış evimin kapısını son defa kilitleyişimi, ben bu eğilimi geçmişte yapmıştım, hiç unutmuyorum. Fakat infinitive kullandığımda ne diyorum? Kapıyı kilitlemeyi her zaman unutuyorum. Kapıyı hiç kilitlemiyorum. I regret to tell you that you failed the test. Sana testten kaldığını söylemekten pişmanlık duyuyorum. Bunu sana söyleyeceğim fakat bundan üzüntü ve pişmanlık duyuyorum. Diğer örneğe bakalım. I regret telling her that his boyfriend was cheating. Onun erkek arkadaşının onu aldattığını söylemekten pişmanım. Bunu söylemiş olmamdan pişmanım. It was a full misunderstanding. O tamamen bir yanlış anlaşılmaydı. Ben bunu daha önceden söyledim. Şu anda bunun için pişmanlık duyuyorum. Fakat infinitive kullandığımda ben sana bir şey söylemekten üzüntü ve pişmanlık duyuyorum anlamını veriyorum. I'm trying to learn English. İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Bunu deniyorum ve bunun için ben çaba sarf ediyorum. It was hard to communicate in London. Londra'da iletişim kurmak zordu. I tried learning English, but I couldn't. İngilizce öğrenmeyi denedim, fakat olmadı. İngilizce öğrenmeyi denedim. Neden? İletişim kurabilmek için, yani bir problemi çözmek için belirli yollar aradım. Bunun için İngilizce öğrenmeyi denedim, fakat olmadı. To ile beraber, yani infinitive ile kullandığımda bir şey için çaba sarf ettim. Fakat gerund'la beraber kullandığımda bir problemi çözmek için dedi. Öyleyse ben buradaki fiillerle beraber gerund veya infinitive kullandığımda anlamda bir fark olmuyor. Fakat remember fiiliyle eğer ben infinitive kullanırsam bir şey yapacağımı hatırlıyorum. Eğer gerund kullanırsam geçmişte yaptığım bir şeyi hatırlıyorum. Forget fiiliyle de aynı şekilde infinitive kullanırsam bir şey yapacağımı unutuyorum. Eğer gerund kullanırsam bir şeyi yaptığımı unutuyorum. Eğer regret fiiliyle beraber infinitive kullanırsam bir şeyi yapmaktan, yapacak olmaktan pişmanlık veya üzüntü duyuyorum. Eğer gerund kullanırsam bir şeyi yapmış olmaktan
pişmanlık veya üzüntü duyuyorum. Try fiiliyle de to yani infinitive kullanırsam bir şey için çaba sarf ediyorum. Eğer ing yani just kullanırsam bir problem için yeni yollar arıyorum, deniyorum.